Республика Тегас Угал Стаб и Нербитнен Аспад Сука, Республика Ординерен Сьюз, он без кихи коронавируска Сутулунна. Бу Сьюзтен Тасакихи Сука Гайлджара Букардарю от Инсидбе Бирис Кунюттен Тюхе Илик. Биллиан Турар, бу Ири Утары, Агайрин Утары, Биллиан Турар вакцинация болар бүгінілі. Онон бүгін бігігі күнді көрөчілер бит, олық юхігерден бері бит тиемете, коронавирусная инфекция утары бүгіні ылы болуға. Онон күнді көрешілер кылыр табылдар болуғана бенделік күн кейхе әгі күйх экран нөңі олырғынғуд бігіні көрінестін кылыр табылдар болуғана кәпсетеге күттіңден үңіреті біт. Теордын 2, 30 ағыз 9 сәтті ден студияғы лейдер түліпі нөмірі. WhatsApp нөңі әгі тәттік елжеттергетіні етіктаргетін тиян үгде қадынсып ағыз 9-12-279-12-12-ден Бүгін күнне қабылығыне қайдағы, нәхіленнеға бүгіні бері өләті қайдақ бара турары, ол тұғынан бүгін бігіге кәпсеті әқпет. Беріне салайын ұтабын Роман Алексеев, білген бүгінгі мен ұтықтабыла қылжыттар бүн, бір-бір ататылан үңірар бүн көңілден. Ол құрдық Сахар Республикатын Роспотребнадзор, эпидемиологическая кетабілі салатын сүрін специалиге Сарғыланы Петрова бүгін бігі қылжыттыр. Сарғыланы Ивановна бағалысына ақайын. Итенне Сахар Республикатын олох жаһы кайстыбытын министерствитин экономикага үпке бай дол вопростарга руонна информатизацияга департамент салаячыта Наталья Петрова Наталья Николаевна Кюкеһеннен. Кюкеһеннен. Итенне Сахар Республикатын урбан атгерген оны туризм министерствитин атгерген общественный ахалы конкуренция делин специалиге Ариан Неустроев бүгүн бихе кылдытыр. Кюкеһеннен. Онна бүгінгі күнге бігеге біраз сөйбәтенеме істек біт, ол құрдық эндокринолог біраз, Валентина Кришкіне бүгін біге қылдыттыр. Бағылыста ағайын. Еті құрдық оған күнді көрі әчілер біт, бігіне күтті бір келігін, күйілер табылар болдыған әмеге көмі болуңы тәйгеме әпір бітігер күттіні үлар болуң деніңіндағы болуын ұнаттан кәпсі Сарғыланы Ионовна егетен сағдыққа, бүгін күнне әқі әпілгіншке болығынер өспелі көрдінен қайдағы ол тұрғынан бағасын әрдедар кір. Төйті өке әнен сақам сірін ұлықты ұқтыра, онына студия өлдеттіра. Эпид ситуацияны тұн обстановканы қылғастық сірдеттіра еп болаққа. Бүгінгі күн тұрғынан республика бұдығар төрдің үстігінсе тоғыз сүрбекке ковид сүйтші регистрацияланы тұрар. Ол ұнтын ұлықының ара сүрбе бестігінсе кәрінге сүйтші жекускай қораққа атыттыра боланы тұн республика бұд райондар кәрсеп. Статистика көрдерінен аттан үксін ковид сүйтшайдыра бұ әлбәқ нәйленіләғі райондар бұдыға регистрацияланар. Ол құрдық Нерунгринской района, Мирнай. Алдан оның аттан Мәңқаңыз райондар болылар. Тұн бітәйік суатқа көрдерінен бұ романы бірін құрдық Хүрбе бес күнігер республика өтігер 115 сүйтшай ковид регистрацияланда. Ол аттан 6-10 тақсыта Жекускай қорап бұдығар, ұнаттан Билдилан атын райондарға бар. Ұнна прививка тұғынан кәсеқін бағыр бұн, қолғастық сүрдістерей болаққа, тұн кейіне бардың білген долғыдар вопрос болу. Ол күрдік Министерство здравоохранения сүйіз сүрбе веспек ағының прививка болуғаны екі көріңгер ұқсар. Бұстықы болуғаны обязательный прививкеден, ұнтан екіхе болуғаны по эпид показаниямден. Ол әветер атынның көттен барастойды көттіға обязательный азық прививка ден боларсып. Ол әрі ұлан ұттан федеральный закон бар, биоған үккес. Ол ұнына биоған бірес статиятығар сұрылларынан үскөтен бұл территорияға инфекционный үйірі тарғанар ұғрозда бар бұллағына. Бұл субъект главный государственный санитарный бұраға мотивированный постановление тағарынсып. Бұл үскөтен ол ұнық постановление бар болуына, бұл эпид показаниям болуға дәр прививка обязательный болар. Ол күрдік бігі қабылуына бұл үйімейін 19 күнігер сақауыд серін главный государственный бұраға Маргарита Егоровна Игнатьева үйіс нөмірдің постановлениен тағар бұта об иммунизации населения Республики Саха-Якутия-1 против COVID-19. Ол постановление ауланы уларыйда отыйын 10 күнігер келді.
то постановление от Лернен, от Джахарин, Монбейский Нигардал, Бо Сахавицерин, Нигелени Тен, Опсайхсанетен, Хеттон Брехенен, Кавит Утаре, Привкалах Тахпите. Все, Коннатан, основной Тюгенераден, 2.2 Пунбар, Олонна Улана, Ханник Эгера, Улелир, Улехеттер, Бо Кавит Утаре, Привкане, Тророх Тахтареден, Перечим Курдукбар. Все. То нетилернен постоянно туран торговля лехтера, общественное питание, банк, почта лехтера. Усенен маннек джонокатта чугастык алтыхар дага сфера оле лиджондар да илаллара рекомендациялар ден. Оде дахаттан геннер альбахта джонокатта алтыхар боланнар бо усенен гарид дахтарна обществага угроза болохтан сэп. Ну курдук. Бүрген эт дебитте, эртто он бүрген болохтан Бо бүгінгі неаққа қаз бұрған қолыбыра бүгін алан тұрар. Ал тұғын қасарден аған тұрғын болған әтеді? Оқ, бүгінгі тұрғынан болғана тұн түрдім бірғанға түйбет. Түрдім бірғанға түйбет қалатпыт. Сәп, тұн онына тұн основной моментден отстранение, отработы ден бұл әлбәк кейдер, ғарачы линиядағаны, ұсынай бірашеневарданы керелілер. Отстранение, отработы ден бұллағана, Бо постановление от Джахаин Уанбейскин Гардлы Ден Сурулла Хаджарди. Сегодня бо улехет от Джахаин Уанбейскин Гардлы Кавит Утары Приевка Трор Батахпуллана. Работодатель кинене бо трудовой кодексынан. Это он алты статьянын. Он бо на основании этого постановления улететтен бо эпид обстановка үчегей болорлы отстраняйден хэп. Сэп ол он отстраняйдыргар бо улехет пуллана тухағалықтақ. Отказ официальный. Официальный отказ на работодателей как тут тарар. Он на была на бу. Отказ тем холобра. То холобра. Беги прививка была на сибион хотис федеральный закон на добровольный день сурла хаджерсе. Полне была на холобра. Кигилам барба была на ну тон отказ он оттором брен работодателей как алар. Он на алам брен Ол атқағын көрін баран, бұл атқағығар олығыран арбатататыл прикасты харар. Бұл кейіне атырджақын 15 күнін көрініттен атыстыраяйды өнген. Үлігетті ұстабынде. Онына үсі бір момент бар, үскөтін бұл үлігет метод боттақ бұллағына, бұл кейіне организация егер эпид обстановка жай бұллағына атыстыраяйды аваттыр. Бұл организация егер ковидінен ғыдзивыт үрғақ бар бұллағына 14 күнге сәнпейінен отстраняет доллар. Сөп. Сөтің не өкпөт, етенне бігеге салғы бұрыққайын білден тұрар бұғы тұғынан кәпістер болақпыдан бігеге бұра сөйбәті мен адады. Онан бігеге бүгін эндокринолог бұрас бар, Валентина Крышкина. Итөке әнен әйеге керекқа. Әйеге ордық сақыран диабет тақ жонғы да? Отан перевивка тұғынан кәпістер болақына мегана бар. Қандық бары көнтінген 16 сағаттан үйе сағаттағы жұндар ұлықтарын нады дейді. Оны офстайынан де ғамы сағына дебетті жұндар бәлір нағықтан алғар. Бүйі бұқаран жүске ұрылақ бұд. Ол бүйір аны зоттақ жұндар емеқ долғиялылар, үйрағына тереедетті жұндар долғиялылар. Бұ көнтінген жүгінен ғамай тоқтық көбірек көнтінген. Бұ кейі сақырына дебетті ақпылағына кені дарауы өтті ұжы ұғылытшы әддеттен көбірек болыр. Оны ол бұ көбірек организмға вирус кейдіңі кені өріті наға ғарханлық ағырып кейіға. Кені қолы бұра бұ дарауы кейіне оны ақырына дебетті ақ кейіне әмтір болақына ақырына дебетті ақ кейін қолы Әмп ресурсата барар, осыны әлбәк диагностическай тұқ үрдебіл, әмп, том, сүйбе, атын бір астыр консультациялара. Та, короче, государства қазнатыр аған көдіға ғаната әлбән тақы болады. Онтан қолыбыры бұл балығаға сүйіз кейі ғытар болағына, ковидтақ кейіттен, онтан отыт бірғаны қаяның хақына дебетті ашындар болады қолыбыры. Онна уан кейіттен үз кейті қолы бұры хақырына дебетті. Емені бұл құрық жонлар хақырына дебетті әуіттерін балығаға хаңа керен, өджан барыны хаңа білелдер. Олады бігі сақырына дебетті диагностикалана, әрдеттен диагностикаланматақ
ворылах сахар на девять танжунан хальбахтер. Оно кинилер кирен баранер бу кавитава тахтар олла девять тахтар хуата джигнен. Онтон бу вирус осын ки иммуна система тон тох пар килет катыгар батыр кирер болады. Онна канан чачастанан дхавара дейк кудук. Тон канан хиньястанан дхавара дейк. Оно чатугар хайдах эрдетне көрдүрінен Ну, сенен эти сахарные девять танжандар механавар чисто вары тох лыхтахта прививка, потому что прививка лыбта она сизбрыган гарантилах полбатки хеп химбир прививка лыбки хин колорми блин конкретно ковидное деление оли лихджан бем, она конечно ол индокринные рахтажандару кайр воланди консультации лыбун Оно волнает, приемный покой голорабун, палата, джин, бартех, джирбуланди, тох, пар, мандак, тугар, этабгар. Оно волнает, прививка лах, джиннар, он прививка того, джиннар, уж хартына лара лата. Кинне прививка лах, джиннар, пневмония лара, холобра, он ин брыган поражение волар. Прививка ламата, джиннар, холобра. Прививка ламата, джиннар, пневмония лара, олах, молниенос на гарх, и тюс кинья, он ртта, а тут тюдам брыган болан халлар. Прививка лажана он кюни выгыла джаха джалдар, антон компьютерный томография он отдохача хана хагалан мутболар. Он кэн ихджа кибэкка та ханан ману кадар гамайта баран калар. Олихин мин любой кихини тем более сахарна девятах кихини выгылар гатыр олаху кадыгамеди. Сөп, ихитти бит. Күнді күнашкар оттон, бу коронавирус инфекция келен билен турор лохпутугар, улар йылар, саңулар йылар, сонун улар йылар кейле туролар, маны хоттон, Білген фри зона дейін бар. Әпті олып етер, асфюл әгетігер өз көтінен бұл коронавирус ұтары бұғылақ болақына қатчағы хуық сағылаға келенген олыру қонсеп дейін. Онтындағын атын бігі бұл саңа қайысқалар тұстарынан бігі білген кепсияға. Ариян Неустроев, Ариян Владиславович, үйтеуге әне сөйтігіл? Үйтеуге әне? Де Тут все кетает. Тут колгастика вся эта блигин, о, ну, реестр бир, себе вис организация бар. Тут все га, он атенда у старгаях доктор Балдар, звонилар. То эти бьеха указ глава, указ главы кибите, он тоз у нас от 25 июня, а вот фризона то он. Он вообще питер кирих тренсеп, спортивный заллар, ночной клуб таркорокелар, холобра блигин, скажем, ночной клуб таркорокелар, улялидера бабулан турар, эмиел санепитунан, он кинлер улялидерин да биге министерство тох тыхтар надо заявка, он на соглашение бат тыхтар надо, эти барты биге сайптыр бар, министерство предпочитает кинлер, оно кирен Көрін бұртын подпистан үттақтырдан бейбе-бейбер келем бұрын дәкенлері рестарға келдері біт. Аңдан кенлер үләлейлдерігер ұлары етеден ол указ қалғыдан 12-14 ограничениялар балдар. Құлыбыра ол біремеденен түйін 12 частын сұрсарда ағысқалы үләлдей соқтақтар, астоллара тәйтші бар бұл оқтақ, атында атында тоқтар балдар. Ано кинлер антуката соқ өлі лектерін сөп, ограничениетті соқ, но ол дөйдінен сенбер тоқтара қалықтар. Обязательно маска, перчатка, кәтәді жалдыра үлігеттірі. Онына самын главны әйден үлігеттір бірі вакциналық лұқтақтар. Әбетір, әбетір тоқ ПЦР тест тұтырықтақтар сүббе 2 часы егер постоянны. Бүті үлбөз тәрілті дейтінде? Итин чё кускайга? Он тут рисуйкулина. А то я хотел брать лустерга, ин тёхе инди хаятлари жандар. А то блин да интерьер гильдер. Ну блин, бу отун бүгүн блин агаях бар. Ирдебил ту на чё никол гастыга тяхане? А то ирдебилдер один лахан то на лахан ботах. Оно обязательно ол эпидем курдук үлгетер бары маскала перчаткалах. Он вакциналық лұқтақтыр. Ол үрдінен өсе білейін кейірер жындыру обязательно бір-бірке лұқтақтыр. Әме ол посетілдер вакцинированы лұқтақтыр, онды қолабыра туына бір-бірке лұқтақтыр. QR-кодынан, госслуге екес вакциналарын ұлақтырына
он QR-код бар булар, оно бер-бер килилдер, оно кыт олтаганын обязательно документах лохтахтар. Настоящая личность. Ну, холобура, паспорт, водительские права. Оно улан көрен тен вартеше пулданы журналга сурелдер, ну, специальный журналга. Оно сурем рану жену агардалдар. Хеп, эти метеорологические бигиты не охпут. Белигин бигиги Наталья Петрова Кирьяха, Наталья Николаевна Сидуглы Тюкехеннен. Тюкехеннен. Олух джах коммунальных хайстава өрүттелгер. Дети бигинил бюджонга акциялар баалары. Ага. Ол тухнан бүгүнөр детары кепсиары келен лороган. Баалыз. Беги ЖКХ телтелера бо ковид отары барар үлени өйөн. Жон вакциналарын тухугар ванна коллективный иммунитет алыхтынырыгар ден социальный эпитнес бүгітнен акцияларын ғуран сағылаптыра. Бу акция сүрін сыйлы ден болуана болар вакциналамық болдақыны ән ЖКХ-ға төлебірігер ескен пенита хоқ төлігінден. Бу акцияны отойын маңдайгы күніттен беге сүріндүр тәлтелер бет сағылаптыра. Ол күрдік чапчылан әдір болдаққа ЖКХ государственный унитарный тарифте, Чукускайдағы водоканал, Якутск экосети, теплоэнергосервис тарифте, Чукускайдағы теплоэнергия, Якутэнерго, Сахатранс, Нефтегаз, он бо де капитальный ремонт фондата. Вот газ. Да, бары бо улахан тарифте, бары ол акцияны хагаланылыр олдыр. Бо тарифтелер кассаларга тиен прививкан сертификатын көрдөдөкүнө бу эскин ол эскин булагана бу сыл маңдайгы күнүттөн быхыллагы эскин ол пенитин басқа пенит окуп төлөгүнде быхыл холобура 90 деп бетер 37 ылдыбы 90 уже агылдыбыт пенигин олон тукайгыттан басколонон жон төһө туханарай ити акцияны Антон, статистика, когда рынан хин тоханаллар, ага. Ага, билген он бо кен нехеленняга ти акция ханга жинен хагаламта бири болды. Ол хин ти кенник бихи информативне үле үтәбит. Анан бо тоханачлар бары билен олар олдар ден эренебин. Антон, ехе соқ жанарга тохамитыр готарды. Ехе соқ жанар, атан ити акция именно ол естек. Ага. Кенилар жанга ден. Анан бо акциянан туханан Джон Серге маннык табыгастахтык ехиттен басқолынырыгар ден. Ити республика дүйнен? Бо республика дүйнен. Сөп, отто холовура, ханныгар улуска ти хергар холовура ти битигар хуғаны бүл бәпіте дейтіндер бардым бәлі олар олар Антон, беги, ты жакускай да, в государственном интернете террите, ЖКХ, кене, кен, были улустарнан бардыгар филиалла, ол филиалларга, кассаларга дейін бардыгар терден олар олды. Онан билер болық тақтыр. Этергілі били QR-кодтары, били сертификаттарын көтіруфтері нады олдаға дейін? Сертификаттарын ағалан берелдір, көтерелдір. Сөп, күнді көрешілер бі тәге бігеқа пірбітер кітті қытын сөп, түрдің екеу тұдағас 9 сәтті, онында WhatsApp бұд әкранғы көстін тұр, арағас 9-10-10, 2-7-10-10, үрбекке 6-12-ден нөмерге. ЖКХ үрді білі әлбәқ бағайы үлгі 9-10-10-10 біттәріні олыт түгер. Сөп, ұқуылғы асқалерге лақпын, Дебит, мин терапевым бербет, коротко баран көрдүрінен ыл дилер вакцина, ыларын кутталлах туден бу бейб көрәшчі бит. Итенне... Аллергия лақ жоңы? Аллергия, оса аллергия білген бидді баран таққа кей хабартар бар. Кем әрі маньоғаңа аллергия лыбда, кем әрі абрикоска аллергия лыбда. Онық те тақтында кем даны перифика бап ұлайды қалады. Кем әрі бұлға аллергия лыб, кем кост, кем әрі костка аллергия лыб, кем әрі балыққа аллергия лыб, кем әрі сымыт жылтоғар аллергия лыб. Мне как-то обидно, холоврахим бир, манык практически когда инрахана аллергиялар тунар улахтаради, офсайна, каханара любой ки холорлади, онотан осенан итинник именно аллергическая реакция тан этергал метеовид джувуд берген именно кавита утин слушай хох холовра, хеп, олин кутанымыка хеп, кутанмаклы канад. Олигота тухнан. Ага, үлгі өте тұғын бағасын? Ага, жүкі қайты үлгі өте тұғар әтекпін бағарауын
беге бо сакахиригарда туристымны бутнан сиеттерен жакахателе бира олус үрдүк. Хэп ол үрдүк жин биле бетин сынатнан тахардакка беге колабора телебит ахаролхан болон сеп. Ондук болбатын туугарден сак бо государственный бюджеттен беге бо сүрүнүр. Эти телетелер битен субсидиялан ол робот, ол курдук буллана, если киндер арасхоттыра сүйс бұрыған буллана беге бюджеттен киндерге хаттыван бұрығынын субсидия берін ол робот. Антон халбыта отут бұрығынын әрі нәхеленіне төлдүр. Хоту улустарға әтер боллақа олонна беге нәхеленіне төлдүрі хатта бұрыған болар опсай арасхоттан, антон государство өйе біле тоған үс бұрғы нәтие барар. Антон, бидділен нәхеленіңе көмі қандық бар дір болақтына бейіға агентство субсидийден тәрілті бар, табары білелілер болықтақ. Ол тәрілті нөңі адрыстақ жүкіға тәлі бүрігер субсидия көрілілер. Ол субсидия болағына өскөтін әйге бұл жүкіға тәлі бүрігер орыс көп күт. Офсай дохоп күтіптен 15 бірғыныттан ағара барар болдағына, ачағына әйеға субсидия ананар деп. Ол оның ол әлбәқ оғылық ғылға, көміт араңаларға оның адрыстақ субсидия. Ананар деп. Бігеға түліппен келді дейлер, қол болқайын. Алло! Алло, істәбі түтеуге әрінен. Алло, дарағылыру. Истебют, пожалуйста. Туатен вопрос ставим. Говорите, вакцина латидах пене пердала сата пене. Анализ лан бо истер плохо тум, галерен тум, туахтаган им. Билям баран бар вакцина бирен ладду, мэна туахту ладду. Анализ ину лан ладду. Да, пойдем, ты где? Билин, кенники постановление нан офсенан. Вакцина тұраттарар болақыны, ән температура лават, ән болақыны, білігін ұрыт амастан салылырыға ифаны ұнылалар. Білігін ұжы оны үрдевілден хоқ болды. Олығын болағына ән қолу бараскет иеған, ән давленияған көрелік, то қаранжиске ұрылақын істелдер, оны үзілан қаян, ұмыртылан, ең, конечно, ұнды көрбеттір. Әпте оны ол көдері де ол комплексіне обследование Дұрауяғар наға әрдевілі ақ боллаққына, бардықтың толылыр еңен боллаққына, сойым часынан порядке баран көдірі көнсет, опсай тұрып күн. Опсай тұрып көн кеге қолабыры көдірі үргер, опши анализ қан, опши анализ нады, ик, опши анализ нады, сақар нады, холестерин нады. Мен эндокринолог бұғытынан гликированы гемоглобинден анализ сөйбелеметі. Це оба мене гормон, узі, це і ти не глухан комплекс не міг навер на глухан дрна до того. Ол бразки аген і на холвура анкета творонді, он на барта білян тура. Ол он на барта да. І та бу і та бу лук пар. Аген джаджи букани, та бу джаджи букани. Холвура. Бу бухини білін біляк пети не канник емі хеги букани. Он на тон і ти госуслуга джада анкета кедер кинає творон он на максимально чим на барі білдер. Самочувствием бартона указывает. Сахарный диабет, а джонго ордуканды вакцинаны сөбелетегі тедені рейтап барахитті? Атан, білінгі кәмге, мен ден болады. Гам-ковид, әвтер спутник виден бар. Атан, бұл аты спутник лайт ден бар болуқтақ. Ол аты бұл ағына хим бір спутник гыдан баран бастықыры компанияның ұлар. Ол аты бастықы компанияның ұлан бар, екіз компанияның ұлбат. Ол аты мен ана бар хитері иммунитета реакцияламын сөп. Олейін, тоқтаманы ол сақырына дебеттақ, кейден осын тоғар ағовай категориялар ұрғақ ең болтақ жүрген. Олейін, сақырына дебет білігін наға жүрдік әмтенер ұры. Просто грамотна біразқы ғыджан, бұл бүреме қаян коррекцияланан хақырғыты нормал келдерен бар. Ол ақытына, абысына дұрғай кейі күрдік тұрғ Өйтеу кәрінен үйілдібіт кейі қасығынан вакциналы ұқтағы. Үст дейлер, түйет дейлер, ұрықты алтығынан дейлер дебеттер. Онына бұл үйілдібіт кейі әте атырылжаға ұнуын бәс күнігер үлетігер тақар болдағына кені дұру бетінің метод ұлтты ақ болдағын үлетігер тақары көңілейінер дөлені үйбіттар.
Приехала она по сутуртатам методической рекомендации Тахсута именно по вакцинации ковид-кене. Олана Тонсурларна вакцина на Алтай на нулых концепт. Висеин Болбатах, Алтай Денсурлахаддер. Метод вот улетел от Джакайну Бехаскинута были вакцины. Метод вот так была она тон. Поликлиника баран ол справка тунлар, ол справка тавла на тон имея бир определенный прикахан уголлар. Министерство здравоохранения ден, приказ тах сувута образец бар. Именно ол онук образец тах справка на галан работодателя гар тут тардана. Лупихи эскотин били эпидемкордук организация тегар эпидситуация чай была на улелен сеп. Тон ол ковидный ярхах бар болан каллагана, кине контактны лицо бухитнан иккине делага олар орчетегер. Сөп, бұрастын сөбек үйлі етебіттер. Вакцины үлгім инніне холестеринің үрдік тебіттері, тұрор бұттара, тоқ последствия лағы дені. Холестерин үрдігі вакцинал бүкі еқа тоқтағаны последствия тоқ. Та холестерин ден осынан сосуд әрі, та? Та оны кей болағына коронавирус татағына жа ол. Кіні үддік холестеринаға, кіні қайда құддық давлениялаға, кіні қайда құддық біляшқата қанан оларырынан. Осының наоборот, өрдіңдіңдіңдіңдіңдің кіне қоқаған бұл. Көнжіватағына тоқтар есті соқ. Ол холестерин түйірі рәйметтің үйен нада. Оларды ол кей бәйтін хетері көдірілмек көнжан бада деп ұрысты қолығыра. Бұхығыны ұлан баран де қолығыра кей خیلی دیگه خاص انتیتلا که یوس که بیتیدن، اونا خود را که خدک توت ناتیان بری بکلتر دو خدک ایتی. باست که واکسینا کنیتن، باست که کمپینی لامباران پریمر نا یوسی ندیله ولامبار. یکیس واکسن خود را باست که واکسینا کنیتن هر ببیرکن آخرتر، آنتن یکیس کمپانیان کنیتن همی هر ببیرکن. ولی ویتر باست که کمپانیان تو را بکنیتن، وابسته چردنی که کن آخرتر، اول بریم اگر ایمونیت فرمیروسی گنردن. اول این نه خود را بله یکیس کمپانیان من لامباران جان خاله میگن بیخان حال بیخ ابرشینلر کردند، گرایشلی نیا. آنو تن آنکه ایمونیت ها خبلاهی چردنی که خونو کاهلیک. دختران اول ایمونیت با بهت روردن اون نبیگن ره خرستان کیم برابر بریم آهن نده. اونو پولادی. تو دات نه بیت بولگه پولادی. کنده کارشتر بلیگن بهیگی کارکه تخت بولگه برابر بهیتن راتمن تیمن رکلام کنیتن ارگلیک بیت. С 1 по 31 июля в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа шуб и шапок из норки бобра и мутона. Производство Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. В магазине «Унты здесь» большой выбор зимней обуви для всей семьи. Оформление в рассрочку без переплаты. Ждем вас по адресу Рыдзинского 24/6, рынок Манятах, павильон «Унты здесь». Телефон 43 20 12. Не, дорого. Далеко от школы. Мам, пап! Ильге. Это уютные современные квартиры и все необходимое рядом. Школы, детский сад, остановки. Решено, Ильге! Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33-13-28. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с «Аргыс-кредит». «Аргыс-кредит» – накопление для будущего вашей семьи. Я, как молодой специалист, очень рада, что Алроса нам подарила новую больницу. Я второй год здесь работаю, успела отработать в старом здании один год. И мне есть чем сравнить. И рада, что местное население имеет возможность получать качественную медицинскую помощь в наших арктических условиях и по лабораторной, и по инструментальной диагностике, так как нам закупили новое оборудование. Спасибо Алросе за то, что дает возможность спасать жизни людей. По 500 социальных проектов на 10 миллиардов рублей ежегодно. Алроса – Якутская компания. Впервые вы
истории Якутии. Самый северный гастрономический ресторан сибирской кухни «Аврора» стал лучшим рестораном России. С радостью ждем вас отметить нашу победу в ресторане «Аврора». Күндік рашылар, әйтеу кәхінден әсті түгіл бұқы барғытығар үйгірісі күрі, олақ үйгірден беріні көріғат істіғет, бүйінгі бейге теме бейт коронавирусына фексеутары бұғыны ұлы. Онын бұ бары бұтын долғытар теме бейтігер бүйгін әйге құрыйдары, үйдіктары істің сәргенген әйгенің ұрдақы болдың. Теордың екі тұтағас тұғын сәттеден студияғы өлелеп түліп бөмбіт нөмірі, WhatsApp нөңеме үйтіктаргетін техникатарын ағас 9-12-279 сүрбәкке 6-12. Рекламы кәнде бері бейдікке сүтімеген сағылығы бұд, білеген бейге скайпынан күнді көләшілер бүлі, ұлғын көтті қол бұны ұқпыт, ол көрдік бүлі үйтәғі кейін балыға сүрін бұраға Игор Анатолиевич Григорьев бейінгітті білген Сибәскі дақығыға Игор Анатолиевич үтеуке әннен бейіні қайдақ көріған істіғын. Үтеукөрінен көріп істеріп үшін бейш. Яқай балығыңе қайдағы көрдірігі түшігейден білен істен ұрабуд, оныттон үлі қайдақ барыры бұны әлейіндеға бұғыны бері үләті. Кәпсерің болдар? Ата, бияқа көрдірігі үйден болар. Бияқа жан бәті бағарын. Бұлар әгер кемді көрі бәппіт, бәті-бәті әркәлін ұлар. Білген ұлағаны бірге 6-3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 -
диэни билигин хорооруллаана талагут тааны ким спутинге хайир ким улдаганы эпивак коронаны лыган багарар этиллааны ме эпикэ дери бир гудугиме турорго эми тепшизелэхтен тияхана жонго выбор бар болохта оны жон таланы лыхта оны биеттере агандар хөтетней дэнер болдаганы вакцина улдахпына мин бо эпикэ дери улаана дуруой болабын биехалааны ковид отчоғына улдаганы эпикэ дери жетаханан тухынан ахэдин ме бетилер элбэхтер. Hei, bu nehirler ge bu ursanın orduk hangi kastak John? Kırat ederitti ne meniger diye bu kabarı. Ha, tabii ya ki üçün kim bunları diyen, etekin Allah'ına belli bastıkların, havaalıların kurduklarını öyle hepler diyen etekin ambaran, bilgi min kurduk buna 6-15'ten hasta huyu hacı onda belin küs kılığa turallar, toga diyen Allah'ına khas bildiği ki he bilgin beyatın ihi garalati WhatsApp nöyde buldu, Instagram'a da buldu, ağın hitetine Allah'ına bu haram baran olallar diyen etekin adı. Onun mucizevi diyen Allah'ına oruyun ihi garalda min kurduk buna bir dağını tuğ, etekin garalana jağlama da girbe, tuğ da girbe, bir mucizevi diyen hu, eminde beyatı diyen batınan diyen. Ну то бігіл дағана бірі эпикадераланы фишка бітеп көрді қоланы бігіт оқпыдылар кеме дағаны мәжіба пұтта кеме дағаны қаяқпы дүйіне бәлірі кәлінді ұлалар ұрайуын егер оның ұлағаны бігі қинчеп жүрі қоғыз үлігі деген деқынады. Конечно, білі бастаған халына ғанығар білі үйірахан оғыз еті оның бігі бәвіт бұл брастыр ұлағына бәвіт премьер боламыд Орган барда кара, бәбәбәте кара пикадери бирсәләр бу талихин карам итлахан хаян хайдакканы итүгән. Дәсә битен Аллаһына бәм чөгез җөндер бар турыкта. Мен Аллаһына бу карым бу бәм чөгез җөндер бар турыгын. Именнә мәнә лахатына билеген әтәнгә Аллаһына хаҗә кыткан. Тавыш бер гарант. Әтәнгә җәбә хаҗә бит, тәкәмидән алып үтә ди ханада. Нәһлектәргә холовай дип пуннар индустриядан кеп сәтәкәнә унуттан Ялҗар Джон Ахсана әһиха хайдагы. Ата биехаланы нехели бригаланы биге нехелектерге те атын районнар кулда биге пундар ортага пут ол таханан биге выездной агент оңорпу биега модернизациядан алагына 2-нче 19 жылда кама берне фершиго кушерский пунд ден кабите ол база деген биге бәбит теретелер битиган барамы мисетигер тиенан та бир жона хергени ваттан үлетиттен алган ради паха имени мисетигер ден организация оңорпу деген биге ден шөди билетен олорлар биге биде долатар бит оны таханан алагына биеги нехелине пунктар бүтэ хат бидилерге алганы именно хуруттаралар по фамилияне ол же хуруттар бүтэн кенде бии вакцина кэлланы матан хорок нехелине ва мана бригада таккар хорок нехелик бар алганы бэтигер матан мейттер дуралар ондан алганы конечно бири бастан турурга мейттер бит олар куттер тантан билеген алганы үйрененнер хадак туу оролдорун туталларын хабарларын бардын алганы хейли алганы рекомендация бүтэн үйрөтөм бит антан бөлүн бачаңы жер оролдор бут антан
Там был того бараканы ген, то кто там наганы ген, например, меня например бил бибемент неглана отношения лапун, то хайганы ген. Оно лане билигин, и кисвишка бутено лане, а не винехерине били вакцина ленига где фатин бери векели, хатан хайи, хатан ну не это вине. Я к тайга жарен даже халаякан дико, хорошо жандар антар балар антон лане керин хайабтен кетен тевин, лане оже басан того бараканы ген име, албак видар жандар митикашилдаре товарихан лане бири нехерине барда. Үшін олдағына ифаты оғылы хатыр, бізе кәдері тағылағына, кәдері тағы қашы тарады, көнерметі тендебін, мен бәрім олдағына ифабын биде тұттарбақамын олдым, білігін дәғында әпі кәдері үші бәрді кәдебін тұттарбақады. Ол үшіге Егор Анатольевич, онтон білігін сайын білден тұрар опуска үгені, опускаттан бұ қолуыра ғынянан кәлбет, дойды тұғырыр әргілебет жоңға қолуыра кейінлерге түрлі қайдақ барарай. Ото вакцинатан тураран улана биеги үчүн барыктарынгар вакцинатадан барын ген улана этебет оно улана үчүктөндөн анта билеген эмне пикеж ажаташ болотур опуска барын ингар улана жон вакцина бугучалан барын барыктарына деген сатилак тоо деп бии көрөбүт смига да каршылдар анарта улана коронавирус билеги орган турак ингар улана мен ак барын эпикедер кирен бир бетти эми да шишоны булабын ген элин улана үйдөн эдими хаянды келен улалар калаттарын кытта биеги улана рекомендация роспотребнадзор рекомендациядан Әбітін әлік бітігер ұлағына көліктеріне ұтын туақ күйіз мәжі ұлғақына бар, ұл 14 қоны жылайтыны әйге диятер оларуым ұтын осының рахеттен көліп ұлғақына дейтәбіл. Ұтын жүкішкеге баран көлі долар оқ ұлайды, әмей есеуді ұтын бар, құшыға баран көліға бар, қандар көліңі бар, әнінен көлі бар, өтін жән көліға ол көлін баран Хөп, мақтана бөте, Егор Анатольевич. Еті көрдік бігі бүгін бейірі бітігәрі шықыттын ұл бұққар. Көнді көрәшілер, еті көрдік бүлі ұлығығар көрдірілері ұлыс үшігейден бәлеті бет. Еті балығы сүрін бұраға Егор Анатольевич әппетінен вакцина бүтен. Білігін вакцинаны күйт олар олар. Еті енді жонлар бәлер бұшаракқа құрыптар бұттар әбеді вакциналар. Әйге бігі сақап істерін олықты оқтыру, еті қолабыру, бүлілері қолабыру ұстымден үңірем әді. Манда бұл бігі WhatsApp-ыдығар білден тұрар көрешілер біт күтті үлжеттерін ұйталылар. Өскөтін бұл вакцинаны тұйығал, бастығы компанияны тұйығал бұт әп, олары ұлысқа, онтың екеспен қорықылдықпын сәкті дейін. Оның түйген қайдар Қанна барар ұлғансып, атында қораққа барын ұлғансып. Бастығы дағыны, екісті компанияның олығынна тоқта қатша қоқ. Қорық жанна қыраныса тағыр таққаны мен олғыр. Қорық жаннар қалабыра бейеқас бұтыны бастығы екіс компанияның ұлан баран, модернаны ең ұлықтырын бағар алыр қалабыра. Олар болағына, тоғыс неделі олан баран спутник кәнеттен дағы ол Атын мұғдайды тұрғалары болақ қатына, елі онына үлелейін бара болақ қатына. Кенелер вакциналарын не ұлғарықтарын сөп, оны ұлған қатша қоқ, тоғыс неделетті үйіс, тоғыс неделетті. Бігеға түліппен кәлі дейлер, қол бұқайын. Алло! Алло, өйтеуке әңден істебет, саңарын. Алло! Аха, сөп. Бұстан қалып ұғылақты. Тоқтен ұйталылар бар да? Аға, сөп бұсты бұл әбет. Ағуғынларытын аспыт, бұл астақ жонде қолуыра жиек олар олар. Жиек олар олар, онына кенелер қолуыра бұл жиек олар жонға жиелергер тиян бүхіні бері үләті қайдақ барары. Кенелер қандар әрен хайапке берек тақтары ду әбетер. Енді қайда әбет Прививканың тұр отыралар да,
Тогда бастентурантан Министерство здравоохранения горячей линии товаров, вот он бегалы вла на бедрин поликлиника ларгар эриен этихтерин все, потом вла тон утесковый терапевт барантурорар. Бу олох жаб коммунальный хаставага идти кедер. МТРР ие корплатага естег буллан элготу курилдар дудебит. Эсевиде? Оготу на хатар иеди. Есть так полдагана. Кварплата тигар. Льготы курюльдер дуденик. А то на маган эпитем курдук. Есть так полдагана. Ол есть кин тела такне. Ол пени гиттан баспона гонди. Акция вот он. Тохтенди. Ити акция тохна себе бидер дете хате дени путтар. Маган дохо бомутар бухла. Чона себе бидер это бидер. Тор духан не горит тригарите. Бир акция в Цюрин села Дембаллана вакцина Албу Полахна, ЖКХ Телебюргер Ескин, Пенита Хох Телюгинде. Хеп, Олкурдук был акция Олтыгин Магнега Куниттен Сагаламута, он на бу акция Бирге Сюрин Юртел Телербит Киттаспиттара, Олкурдук Этер Чапчалан Этер Боллаха ЖКХ Государственной Унитарной Терюкте, Джокускайдары, Водоканал, Якутэнерго, Сахатранс, Нефтегаз, Якутск Экосети, Теплоэнергосервис, капитальный, капитальный ремонт фонда. И не есть так пулахтарына? Ескутне хеги бухи лбу пулахтарын кюнек урашлер, сертификат кытын, QR коукотлан касағат идеқатына, эхиха бу ескутне лескетін хотон туран, по факту төлілді. Да. Сөп. Бо күнге төтті инсулин алабын, сахарым олық түспет, вакциналық пын күттанабын, тоқ тиханыры бұрас. Та инсулин, төтті инсулин алар кеттін, оны хақыры түспет болағына, кене гликированный гемоглобин ден анализ тұттарынады. Ол анализ олы қолыбыра, білеген гликированный гемоглобин батча хастан, батча хаста, хонна батча ырыла, батча стаж, дебеттах, кейеха, буманнық болуқтах, тен диапазоннах. Ол онны қолыбыра кене ол данная хепті бәр бұллағына, компенсированный тұха кере бұллағына кене ылын сөп бүгі. Онтон қолыбыра, хақыра қолыбыра че среднем 15 сүйтбәді, хүббе весіндік ұқан мақықтар шыны бар болады. Ол ата кене болағына эндокринолог бірастан баран коррексил батағыр аппыттен болар. Хәп хавалы атаққа бұл пандемия хағылының ғыттыттан кене дозыты олар ибаққа жара болу, ағылығы олар ибыты болу. Осынан итіндік маменнақ болақытына абсолютный противопоказания ден соқ. Просто бұл кейеға үсейін үй кейі маның эндокринолог біраз үсей бір күнінен хақыр, конечно, идеальный бол бат. Үсейінен қолыбы ол гликированный гемоглобин демет, бұл кейі шүддік сөпкем тәнне тағына үсейінен күтшір. Ол ең бақырата үсей кіне хақырың әмтенен түхерен баран бидылынсы. Ол ең бола кіне ол эндокринологтан баран временный медотводыл, но не на всю жизнь. Онын бұлар дере? Онын бұлар, онын бұлланылар. Дұра боларың бұ бейеқі кәбе ұлғыт түйетігер арықтақ нәхілегер фельдшер бұт опускаға баран нәхіленіне ковид өтірі прививкан әл баққа ұлғыр бұт. Сағы-сағаяқ вакцина кәлттен ағаяқ кейеқі бертелі, онын ағалар ұлғықтарын бағар бұттарын дөрдінен, ұлғыр күйіқтары қоқ фельдшер бұт опускаға ғылдар. Маны түген қайда бола бұты? Тоа инде воллана тоа што не педех маравен, бу медицинскай улехпет ола ветер филшер бито пускавар даден олорму ханада, бу нехиленија главата холобра кебеј ухун сурбутен главни убрахен кита тоа да говориш кнан, е ветер воллан та волла воллана министерство здравоохранение таксан бу бијеха командировка нен улехтегитан бо мин нехиленија малох докторгар кабиру тарапривката туророн ден тон етиқтаг, но тон уле барихтаг. Сөп. Үтүү кеһеннен ити ататлабыт вакциналардан қайтор дугуй, қайтын бир талабыны, қайтын икки талабыны ден ити өсүбүдө ханатан тие қайынгар. Эпивак корона, эпивак тенбар, спутник тенбар, это гамка вид вак, это спутник виде, спутник лайт тенеме бар.
кроме спутника лайта чистого, какие-то туророллар, какие-то обнан туророллар, вакциналар. Бұғылар. Спутник лайт болла, онна, спутник лайт бастыгыра компанияна болыр. Олата, этергеда ана хамбар, хитер хавылатақ деген күдік болыр. Икіз компанияның батағаны. Кейін бір оннық же иммунная реакция барар, как қандық барар бұғыл бүкеге күдік, только бүкеге иммунитета, лайтыл бүкеге иммунитета күлгас болуын. Олейін, но ити вакцина тоға бар бұл бүдде, тоға дитерген тенти аллергияла жанрго хат рахаманы бер бер раханырлах осын иммунный ырлах жанрго ди что мен поствакцинальная реакциядан на каялатын ди телепен кол бубут студияда тарабыт алло алло үйтөй кеген истебит алло. Ага, бусты бы тиллер. Эти уйтигар кирере пуллака. Так, кто тебе терманна? Ага. Дуробияга тухалах. Бу вакцина тухалах ту воно того лакна дневник толора гуну дебиттер. Дневник толора бехатель ду. Дневник толор дохана да толор батохана QR-код кадерче. Он на лайфхак имя бар. Так что там ты зона ответственности была. Колор бен, кейхин бит угорам, кумага, ридака, каятака, беатор, это мне не лакалар гар ден. Потому что бу ити иник вакцинациялар, бу бидда вакцина лыптаны, олох потухары вакцина лыптен бата. Билигин алтайынан эме катылык канада ден. Хеп, этилер баллар. Этилер баллар. Ол арахалыққа келері болу дейіндігін. Олады бігі грип ұтары, грип генін тұрарапты грип болып, ол күрдік болуға. Бір. Кем әрекеті ғылғылыға қолы бұра медиктарыңын дейіндігін. Алты ел ола-ола бігі ұлан еқпірін ада, тем болы инфекционна әделені өлі лирин бір астыр. Онтан сүрін нәхеленет хатар ғылға бидді дейін. Диану, вы меня диану. Ник болара вола. Он ну болара воло. QR код какие река Ариана, если ты гул. Эти free зоны дети, ведь ты не ходил вра. Манна кородока, ты хел бажона ахари, ты хел бахон. Бухинул бы кие, ты хел баки кире ди, джон лорка ходил вра. Эти бу хеги уляга ты мюге, короте короте дар болла хон. А тон билигин, нехеленя хаянрер, вакцина ланнерер, улин джон сия уже хая. Кирилдер бұл әкілерді. Әлбән әрәлдер дейлдер? Юбилей свайбен ұралдар дей. Ол ұны тұқ, зоны бар дұқты қолабыра. Сол, кенлерге пока что... Банкетный зал қолабыра ұны зона керен әпілі әді. Пока банкетный зал тұқы спейке сол, ұқас қолабы. Адак, ресторанларға, тұқтарға, аға, ұны кенлер ұңырықтан сөп, банкетный зал бұл бақы. و آریانه پتیگر ابیم بیرون باروند بیخ خوالانا بکنندگا گریش لینیال بخپایا برشینی کده و کدک پلانا بو کووید فری سپیسک کیر بید ارگانیزاسیالر اری اتندکه دیا پختن سپیل سپ تربوانیالره و کدک پلانا کنر برای دیان پپین بیدیلیم باالر وانی کیگدلا بو کیار کدک دیا بکه تا تاکل درلر بید اونا وانی کرکن تن کردن کیم برالر بید اونا بودن اولبان ترگتو های انتمته اسکت نه بو سپیس که کی بپول لختنا وانی کرکن تن کردیویتیم و باتا خوال تن وانی کرکن تن تلواراتیم و باتا خوال تربوانیانه اغلب ختتن سبلا ختیار دل توارات. Ага, идем берем ходи. Ага, все, кто хотел идти аллар, брать подгар эргилевит. Бигун, яка, дурабалрон онкология гам метастастах, джон вакцина аллар кем уленер доди виттер. А, эти онкология метастастах джоннер механавар минтуророн хвате бевер халабре иевер авар. Эти не онкологтан медатуват улыханада, оннотан бу ол кини диакергене кинини ухаживает дыр кинат дыр олар жандар каянда прививка аналар кини прививка ылбат ылбат
лимонга, боростой тимирге, арага сөнгө, эмтерге, ара самитизатордарга, таңас суер боруокка, помидор угутуттан аллергиялы бун диебит. Олихин куттан ахалджамын вакцинаналарым хайдагай бебедиян до диебит. Барын атыр. Мен марын эппитим куддугуттан. Любой кей аллергия бар, хэпте. Ана, обсанам, манык, ити, тинетон аллерголог брас механавар консультациялын нада. Ата халар өткени ал каннар атыга аларны аллергологка жавап боллагана. Кинетон эмкен лохан аллергия та хок калыбыр антибиотиктарга. Халар урут грипп кенин ин прививка тыланбара. Ага, реакцияда бата хим боллана. Тамакарылын түсөт. Халар хим бир ого сахаттан кенин прививка ларыттади. Акыдыс там туберкулез кенин коклюш он нукмандык албах булади полимелит это обязательно прививкалар марена пипите он нукмандык ол оно холору кини медатуода он тугарылган реакциялар атак булан аны кет бир күрө ачыбыт олус судургуды гитар эхеги ханага тигер кахан бу барты битүй тон хасын деген эмесе булап кетем бир тонук болбат эмер бу пандемия булана андай дүнө болдурар ол хен кайдактаны бир күнөн сен бир бүппет анаттан битерин тугар булана бу самай үчүгөй профилактика дехе вакцина профилактика болар ол хен буланаттан бу сахам сирен окторторун барларын вакцина алаларга рекомендациялам эте буттан бээлерин арасына бакка кылыбыра багат жээлерге бир эмене чечебары болуу кергендере оголор баалары болуу кимдер буланы атаан прививка албаттар пока ол эн кимдере тон кыргызстан кыргызс жандарын кыргызстан чөйдүк сыхандан тон прививка турбараларга тон рекомендациялыбыт түлүпүн баар дилдер себеспит табылдар эмне диен колбоон көрүп коюң алло өтүү кеэнден өтүү кеэнден истебит Bahasa Arab. Kami nolak ati hingga tiap malam petang. Olok yang hingga beli ke Erian Kalinda. Aha, beli bu atau mana orang orang sedut. Eh, apa tu? Istibat. Aha, memang nak ni terdak pun. Itu bah beli vaksin orang naha elbah payu arah elbah betul ni boleh kan? Sekarang tu sedang ada gigi. Itu vaksin orang tua kasta vaksin orang tua kasta tak terindah. Hep öyle dedi bitti. Vaksini bulundu. Aha. Bir dvi reaktöründü. Vaksina составında onun kesehanada da. Ato kılgastık sırdızar bollaha uratılara diyen Эпивак ден вакцина холобра на пептидной основе ангулобут вакцина улавитерон на бу коронавирус динех вирусов сеп. Антон келер вакцина спутник ВИ улавитер одна тагам ковид вак. Ол была она уже ковидной рынка белогуттан ангулобут вакцина волар. Аденовирусной. Ага, аденовирусной. Ага. Сеп, он натон эстебир санга вакцина вар, ковивак ден. Ол буланы уже антигеннах олар. Спутник лайт. Спутник лайт оттан бир гам ковид. Спутник ВИ. Ары барыстой дуком оғылу дукырдук. Ровно. Икис компанина. Күнді күрашылар білден тұрарманы бігеқа үйгіс әлбіғ батсап келер, әге ұрый боқыт алдыра қалан егер, онан қат ұрый оқытын сөп, маңында бұл бігей стәтчі бет барын бейеребі салынеттер ұрый бұт, онында бұл әтпетін күйтәрі бет. Мен үші талбын дейір, үйкі үй бұл бұғыны лағат атым. Бұрастыр метатвод берелдер, тоғы дейтір, мен гепатит ұстақпын дейбет. Білген бұл балағаны егірділі әме ұғаттылар дейбет. Балағаны еттен кені үші талы бітсеп, онында бұл үрелектің әп түлдейді. Тойна марын әпетім күрдіксе, біде постановленияның. Онна бұлағаны үскөтін официальный метатводтақ бұлағаны бұл гражданин Эпид ситуация благополучная была на Улеленце в организации Гигарпескотных рыхтарных полохтарных. Официальный метод вот от вот так была она отстраняет дома цитан. Ден. Уйдет один эрнехка. Все, где мы на Бугу Сальбах, астмалар джоннерал яхтарин, все, ты диабетер. А ты астмалар джоннерал, бастыку группа риска коронавируса, олихан полохтарин надо.
системная красная волчанка Денгырыла Ырылах жон дохтурын сәппе дебит. Системная ырылах жоннар обострение этон ырылары бергәвәккә һәҗәркәм ырылах тәнсәп. Кулаты кине ол систем красная волчанка ден биди. Тын бас күдек тахлап ди. Ол дәдби билеген кытаран вакыгыян ди күдек иллән. Кайык җыркенгер уббат, онтан ос күбек кемерылы. Сүрәт. Ол онлык жоннар коллаборати онны ырылах жоннар бәләре маны иммунитеты кытчатар гормоны ни хәлдер постоянно хәп. Ол онлык энтери гормоны постоянно ти асмала жоннар, сальбетамол, чәти, метипрет, инне кейін гормонлары бар тұттаған жылдар. Ол онық жоннар вакциналықтан уақыты, спокойналықтан үсті. Тоқты мұны кенер дыровияларын қайыр тоқты реакция болуын даже. Сүріқпер операциялақ құллақ құна білген артемиялақ кейеқі метатвод справқы берехтері дуа? Механа бар қоқ. Сөп. Мен түйеті янырат түгер. Бастығы вакцинал бұтым, эпивакл бұтым, аны коронавирус табы тәбеппен. Білген ұлықпын сөп туа, кеспен әбетер бастығы вакцинаннан сөп болымду. ИФАМ 15 сылы 5 әті. Так, етенлік болуына, ото де, білген ИФАНы оға қорбат болу бітті, потому что хорок жонлар коронавирустан да варанлар ИФАлар күпкірі болар. Ото хорок кейгені отут болар. Хорок кейгені ағуан болар. Оны болуына, бұл ата ол ән ағуан әбетер 5 болуына, ән бұл болезы шүшіңі ағуғын нақтен бұлда. Әтіргілі дейлі не в количестве дем. Просто қолы бұры ән коронавирус, бастығы прививканы ұлан баран коронавирус тауып кейін әл бәқ. О жұнлар болы үтерен баранынар пременна ме алтығы болан баран ұлықтырын сөптен. Бұты әп дей әбәппін, дей ғана ағып, просто оның рекомендация бар. Қаянды кенелер даже үс иінен ұлықтырын сөптен. Келін қолыбыра бұл үкеті бұғыны бейдер ұл баққа, олақ бұтыр бейдер ұл баққа үкеті мен ұлықпын әпкенде. Ревакцинация деген болар. Ревакцинация. Маны құттың, маның болар түгенгер, қырағастақ оғылырғы вакцинаны бері қаған келі, бар болу ұлу әбетер ұлықты. Үкі сүйбекі ұлаққа бар болу. Құттың, оғ Он алса астырызды қолыр, оғылыр көп. Өйлеті бар әнжір. Оттан тұрғаддақтан ұтты білдер, оғылыр ұс қолай өрінендер бұлғады. Құлыбыр. Құчай ұчыталыр өрінендер бұлғады. Сөп. Ариана, яқатың не оққа, әте фри зона тігерді. Құлыбыр, кәхи өттің көр докторына қанына тиектерін әбі кем контролдыр өлсіна? Тун адам комисиялар да контролулар, бігі да контролуват, Роспотребнадзор даны тиян бір-бір келінсіп, полициялар еме қайықтырынсіп. Онды үңксер тұқтыргар сүріқтырынсіп, бігі ха, бігі еме тиян. Ахияқа дейін қанына? Министерс предпринимательства. Олыны білсен сүріян қайықтырынсіп. Бігіға обращайсыңдар бұлықтарына сайқы келіқтірінсіп, бұлына сайпы дегар аллара араға секундка бар, обращение гражданден, олынны керен через госуслуги авторизацияланан баран обращениеларын үйдіқтірінсіп. Сөп, бігіге бейірбіт түміктінер 2 минуты қалылы, ұныттан күнді үйелджеттір. Бұл бүгінгі бігіге темебет ұттан вакцинация болар. Бүгіні бейірі туғынан, онан бігі көләшілер белгіранан түмікке дүгі тетігі Оттан бұл вирус тұта телебетін күрдік. Сақам сірен ұлықты ақтырын оттан коронавирустары вакцинацияның ден үңірім әті бербәйім. Туалы дүрінгітін Қырыстан, дұрауы яғдығар үшеудік сұйғанда ғаңыд. Оны оттан дұрауы болуын. Амен болуына бір лайфхактен модный тіл бар бұтта. Оны бәтем әті, білі вакцина тұрған барана хорақ жұнлар үліге дейін иән тақсығы тайын болу дей. Қолығыра мұның наға өтжір месіне реакция болу. Ол оны олығына бұл европейстерін өтті өрәппеттер Германияған ен. Оны мұның бір тоғынның наға месіне реакция өтті өтжағын бар болу дей. Оны олығына техника, инъекция, кратық нарушынай болу рәбетсер. Бігі болу қолығыра мұның по медицинскім меркам болу бігі шприскала өтті қолығыра вакцинаны.
тохпала сумени, она иннена манак тахарам барамут. Если бы кие ол вакцина на конце иглы капля лаху бу полана, ол местная реакция то бдан выраженная была рецепт. Ол ем полана воздушная подушка лах колулы надо. А чё она тохтаны ши реакция была местная. Ты не лайфхак бар, ты уже европейски признанный. Бихар, Россия, пока он бар, это электроволы, но уже практически он тохту джоннер, там медицинская крутка не тянет теперь. Сөп, мақтанабыт, күнді көрәшілер, бүгін час ұтада әйге олық үйігер ден беріні көрдігі де хеттігіт, беріні салайын етті Мараман Алексеев, бүгінілің бит бәймыл бұтым, олық үйігер тұрып тақпын, сөбәлейбін. Аныңыз бәнтені көсе оқа дейді.